Yes, as mevrouw Piers. Ja, ik heb de boodschap gekregen. English. I will try my best. English it's not my language, but I will try my best. Sometimes my English dry up. Yes, but listening is a skill. I see the massage on my phone. Yes, massage. I see it on my phone, the massage. Yes, the boodskap, I see it on my phone. Yes, I see it for alone. Okay, so I can. Sir, your English is now so deeply. Yes, I can't. My English data it's up now. Please bring someone in the phone that speak Afrikaans. Okay, I will wait. Okay, sir. Yes. Ay, sa lening jala, alleen. Ay, ik kom hier dier soos donder weer alleen. Alleen jala. Ay, ek hoop se duidelike lening. Ek koop nou die stoef aan die kop. Goeiemiddag mevrou. Ja, ja. Mevrouw Piers. Ja, as my ID-nommer. Yes. Ek het 'n boodskap gekry op my foon. En ek het nie geweet waaroor dit gaan nie, maar ek het gesien loan. Ek weet mos as 'n lening, ek ken net vir loan. Yes, I'm not an English person. Sometimes I speak, but sometimes I can't speak. Yes, it's like data. Now data and with data. Of sometimes data and now weer data. Yes. Ja, ek het 'n lening. Ja, ek hoor van 'n lening. Ja. 150.000. Oh. 150.000. Hoe sê mevrou as te min? 150.000 rand is baie mevrou. Ha? 1.500. Ja, mevrou, jy laat dit nou oor so. Ek het amper die stoel breek gespring. 1.500. Ek het nog 'n ding mevrou sê 150.000. Ja, maar as het volgens so pyn. Nee, ek mevrou, listening is a skill. Luister my reg en weg. F&B, how can I help you? Jy het my gebel vir die lening en nou praat jy van 1.500. Nee, dankie. Nee, ek stel belang in 1.500 baie, dankie mevrou. Hoeveel maande moet ek hom betaal? Tot Februarie. Tot next vir 1.500. Nou, leave it net daar. Nee mevrou, los maar. Ja, ek gaan ook hier met julle kliënt wees. Ek gaan Standard Bank toe, moving forward. Dan move ek vorentoe. Ja, mevrou, laat ek nog oor so hard tot vir 105. Ek het dan mevrou so 150, but now it's 1,500 now. Oh, yes. You wash my time. Yes, you wash my time. Now, not you must wash, you wash my time. Yes. Ja, die vrou kan hom nog nie reg. Sy verstaan ook nie lekker Afrikaans. You wash my time. Yes. Not you must wash. I told the sir he must bring someone who speak properly Afrikaans, but I see you can't speak properly Afrikaans. But yes,
No, I go to Standard Bank, I move forward. Yes. F&B says hard and clear. How can I help you? But now you can't help me. Yes. Okay. Okay. Bye. Hier. Ik schreeuw nog 150.000. Ik zie maar wat doen ik. Ik zet nou die huisteels in. Die mierenteels in. Ik koop die huis wat achter en voor. Die bed wat Rieken breed geleid tot hij nog hier gehierd. Ik koop een nieuwe bed. Ik zie maar wat doen ik nou. Oh, deze 5. Die vrouw laat ik. Die man laat ik nog amper die bank breed springen. Hier, deze 5 tot februari. Ik zal maar zelf een plan maken, hier zal voorzien. Ik zie wat ik wil nou. En deze 5 is eerst een slag dankzij geld. Ja, dan was mijn tijd. F&B, how can I help you? But now he can't help me. Nee, gaan staan op bank toe. Moving forward. Ons gaat voren toe. Ons gaat voren toe. Ja, deze 5 was eerst een slag dankzij geld. Wat moet ik met deze 5 maken? Moet ik hem tot februari maand toe betalen. Ik zie ze als ik aan man. Ja, ik zie maar zo koop ik nou clothing en everything in this house. New fatbooks, new everything with that 150,000, but now it's 1,005. En nog voor mij zei, my English dry up. Yes, my Engels wie? Ja, mijn asem raakt me liever kort. Ik zie maar wat doen ik nou met die 150.000. Dat is heel de Christmas. Hierbij is dat een property, but now I sit in the middle of nowhere. Isaac.